Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu ŋa ali kontoŋ la wo koolaa, ŋa ali se muruŋ naŋ jaŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Kaatu ko miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambia, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali ye waatoolu miŋ taa ka loo keloo la, keloo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bulla kele ti, a maŋ ke muru kele ti, a maŋ ke kidi kele ti. Bari ali loota keloolu la ka ali la bankoo bondi tajiranteeyaa kono. Wo keloo kono, baadiŋolu, ŋa a je le i ye moolu faa jee, i ye moolu buutee jee, i ye musoolu ɲapinkaŋ, i ye kuwo bee ke. A bee maŋ ke feŋ wo feŋ ti, fo Yaya Jammeh ka a la ɲiŋ mansayaa kantandi Gambia bankoo kaŋ. Bari baadiŋolu, bii kacaa loota jamfa la. Ali hakiloo be a kaŋ kibaaroolu to, aniŋ dulaa kotoŋolu to daa wo daa, fo Gambia, aniŋ Gambia ye banta la baŋ. Bii muŋ ne be saata kaŋ, muŋ ne be keeriŋ, bayiri miŋ be keeriŋ ka a fo wo le ɲaama. Baadiŋolu, miŋ be keeriŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko Lawyer Ousainou Darboe aniŋ UDP la alifaa kafoo miŋ ye a loŋ ko i ye i muta tajiranteeyaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Tuma la miŋ na i fintita ka i diŋo ɲininkaa miŋ keta Ebrima Solo Sandeng ti, ɲiŋ mansa tajiranteeyaa, ɲiŋ mansa tajirantiŋo, aniŋ a la soojari tajirantiŋolu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko balafaa nenoo te i bala, i ɲapita a kaŋ, i ye a buutee, i ye a faa. Biriŋ Lawyer wulita, i ɲapita Lawyer Darboe kaŋ, a niŋ a la executiveolu, i ye i bee muta, i ye i bee sindi. Bari baadiŋolu, Lawyer la kiitiyo maŋ tara moo ye kumpa to de. Bayiri waati sotota ka loo Banjul saatee kono ka i diyaɲe kumoolu fo Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko i be maaboriŋ n kono sanji sanjoolu, wolu maŋ ke noo. Bari kabiriŋ Solo fintita luŋo miŋ na, wo luŋ ne a ye joŋyaa juloo kuntu. Wo luŋ ne a ye joŋyaa juloo kuntu Gambia diŋolu bee bala. Bii a fele Gambia bankoo kaŋ, Banjul saatee kono, moolu ka tara looriŋ ne ka kumoolu fo Yaya ye miŋ ye a loŋ ko wo le meeta maaborii kono. Yoo, moolu bi taa kiitii dulaa, moolu bi naa kabiriŋ a ye Lawyer Darboe niŋ a la moolu muta. Fo saama, wo le be ke la kiitiyolu kuntuluŋo ti. Bituŋ baadiŋolu, saama Gambiyankoo be daa wo daa lafita la ali ye n lamoyi niŋ hakiloo la. Ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Saama le Justice Dada, Nigerian joojoo miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Yaya Jammeh la mansakundaa koto, saama le a be kiitiyo kuntu la. Yoo, m be ɲiŋ fo la Gambiyankoolu muumee bee ko, ali n kana ɲiŋ kuwo taa ŋa a tu UDP bulu. Niŋ a ye a tara n ka miŋ fo, ŋa wo le miŋ ko Gambia ntolu bee mu kaŋ kiliŋ ne ti. Ɲoo korosi ti jee, ɲoo dooyandi ti jee. Soomaloo waatoo ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta finti la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be Gambia, moo bee ye finti, moo bee taa Banjul ka taa Ousainou Darboe la kiitii dulaa. Niŋ n ko moolu ye finti, doolu si a fo ko ite be siiriŋ tubaabuduu, i ka a fo ntolu ye finti. Biriŋ nte be nuŋ Gambia, niŋ fintoo be keeriŋ n ka finti le de. Walla niŋ m be tubaabuduu jaŋ fanaŋ, m be a fo la moolu ye le ye finti minnu ye a loŋ ko i be Gambia, bari i be finti la ɲaadii le, Lawyer Ousainou Darboe ye a dantee a la moolu ye ɲaamiŋ, nte fanaŋ be ɲiŋ dantee la moolu ye wo le ɲaama. Niŋ ali be finti la, ali niŋ jooraŋ kana finti ko ali niŋ soojaroolu le ka taa keloo la. Niŋ ali be finti la, Ali niŋ muroo kana finti, ali niŋ bere kana finti. Ali niŋ miŋ be finti la, baadiŋolu, wo le mu Gambiya la fulaakoo ti. Aniŋ niŋ ali maŋ wo soto, ali ye bayikoyoo ɲini, ali ye siti dokondiŋolu bala, ali ye niŋ ye finti, ka a tandi ko ntolu mu kayiramoolu le ti, n naata maabee Looyaa Daabo la kiitii dulaa le. Bituŋ fo Looyaa Daabo, i be a la patii to le fo i maŋ tara a la patii to. Bari Gambiya diŋo bee le be kayira patii to. Walla ali ŋa n na fulaakoyolu cika, ŋa taa Banjul, ŋa taa solidarity dii Looyaa Daabo la. Bayiri bii, ka loo Looyaa Daabo kooma bii, a maŋ ke ko i ka a ke Looyaa Daabo le. A maŋ ke ko i ka a ke UDP le. Bari i ka a ke i kuŋo le, aniŋ i la bankoo. Bayiri niŋ Jammeh succeedta, a be planoolu miŋ ke ka a succeedta a la wo planoolu la. Fo a ye Looyaa Daabo soroŋ tili kiliŋ, tili fula, tili saba, a maŋ moo je. A munta saayiŋ ŋa tiketoo dii a la le de. Ŋa tiketoo dii a la le, n ko a ye ko, miŋ diyaata i ye bankoo kaŋ i se wo ke. Moo miŋ diyaata i ye i ye wo soroŋ, moo miŋ diyaata i ye i ye wo buutee. Bayiri n baadiŋolu, kuu fuuriŋ jamaa le tambita, Gambiyankoolu be deeriŋ a kaŋ. Lamin Wa Juwara, kabiriŋ a be oppositionoo to, ye a londi kiitiyo ɲaatiliŋo la. Kaatu ko a ye muŋ ne fo, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ mansakundaa ka taa ɲaamiŋ, i buka taa kuu ke, moolu ɲanta finti la Westfield le, i ye siloo muta. Lamin Wa Juwara ye ɲiŋ ne fo. Mansa ɲapita kaŋ, i ye a soroŋ kari wooro bunjawo to. Bari moo maŋ wuli, moo maŋ protest, moo maŋ kuwo faŋo fo baake, bo i ye Yaya Jammeh wati. Yaya Jammeh ɲapita journalistoolu kaŋ jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko Gambia journalistoolu loŋ, Gambia Press Union, a ye i bee muta ka i kiitindi ɲiŋ kiitii jawoolu la, ka i ke kasoo kono, ɲiŋ kamma la ko i ye a hakkiloo le bulandi ko ntolu la Gambia aadoo to, aniŋ siiɲaalu niŋ taraɲaalu, n na alifaalu ye n kuluu ɲaamiŋ, aniŋ ŋa miŋ tara n na alifaa foloolu la, niŋ moo taata fo a banta, hani a tara sonkoo be naa teema, ite ka wo sonkoo baŋ ne, kaatu ko wo maarii, wo faata le, wo te a faŋo maakoyindi la noo koteŋ. Bari baadiŋolu, ali ŋa m miira. Yaya Jammeh ɲiŋ moolu miŋ bee faa, ɲinnu la faaroo maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama de. Yaya Jammeh ɲiŋ moolu miŋ bee soroŋ, a be continuer kaŋ ka moolu soroŋ. Waatoo siita le ka loo ka a fo Yaya Jammeh ko, enough is enough. Bari n lafita ɲiŋ video kumfaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko n lafita diyaamu la Yaya faŋo le directly. N lafita diyaamu la Yaya Jammeh le directly. Minnu be lamoyi ka ali nakita Yaya Jammeh la, n lafita diyaamu la a ye le directly. Yaya, Yaya, Gambia maŋ kuu ke i la. Yaya, i ye feŋ wo feŋ ɲini i la duniyaa baluwo kono, Gambia ye wo le dii i la. Yaya, niŋ a tara i wuluuta Gambia le, walla Gambia le keta palaasoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye space provide ite ye puru i ye wuluu jee. Wo dammaa, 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 i ɲanta Gambia tentu la le, i ye Gambia jayi, i ye balafaa soto Gambia ye. Yaya, Gambia ye kuwo bee le ke ite ye. Yaya, hani ŋa a tara i la baadiŋo doolu bi jee, wolu maŋ Angale karaŋo karaŋ. Bari Gambia le ye ite karandi, kabiriŋ ite dindiŋ, fo i taata fo i menta, fo i taata high school, fo i jiita, Gambia le be i karandi kaŋ. Yaya, balafaa soto Gambia ye. Yaya Jammeh, Gambia ye kuwo bee le ke ite ye. Yaya Jammeh, Gambia diŋolu bi jee le minnu ye a loŋ ko wolu ye katoo miŋ ke Gambia, ite maŋ wolu hani a talanteemoo ke. Bari Ala ye wo Gambia diŋolu tu jee le, Gambia ye wo Gambia diŋolu tu jee le, a ye ite tomboŋ, a ko ite le mu Gambiyankoolu la ɲaatonkoo ti. Yaya, niŋ i keta Gambiyankoolu la ɲaatonkoo ti, kabiriŋ i be soojariyaa la, Gambiyankoolu ye kuu kata i la, kaatu ko Gambiyankoolu le ka i joo, i la ɲiŋ kuŋ kiliŋ taxoolu i ka miŋ joo i ka a dii i la. Yaya, fo i naata ke peresidaŋo ti, i ye i wure i ko i be ke la civilianolu ti. Janniŋ i be electoral lawolu faliŋ na, 1996 electiono, Yaya, Gambiyankoolu le faasaa ka karte fayi ka i ke peresidaŋo ti. Yaya, i ka muŋ ne kamfaa Gambiyankoolu kamma? Yaya, ntolu maŋ ɲiŋ loŋ.